Ydyn, ni yn hapus iawn, chybod, ond mae dal lot o waith i wneud. Sialens mawr dyn ni penwthnos hyn erbyn Benetton. Tîm da iawn yn cael ei fforddi'n dda, strwythu'r da, so sialens mawr dyn ni penwthnos hyn. Ydy fi'n credu mae'r bechgyn sydd wedi bod dyn ni ers dechrau tymor wedi gwneud job gwych iawn. Chybod, mae lot o chwyr ifanc wedi sefyll lan. Chybod, ni moyn pen y tost fel y fforddwyr i pigo'r tîm bob wythnos a dyna beth ni'n cael ar y funud. Jyst ble iawn i weld siwr mae rhai o chreuwyr yn mynd mor gynnar yn y tymor.